ndumiwe afise iyo sida yavuye hehe wayikuye mu giti wanyoye mu mazi vyifashe gute jewe kuva mvuka nta mukobwa ndakura ubusugi jabo abo tumaze kugendana bose sanga bamaze kuba baramaze kubara je nta mukobwa ndakura ubusugi baba barangaje bose is true je ndakubwije ukuri nukuri kw'Imana urabona nukuri kw'Imana ndarahiye cemfa nta mukobwa ndakura ubusugi jewe ari umukobwa arondera 6 kugira amenyekane avuga ati jewe ndifise umwana ngo ufise inda yakanaka ivyo Hello guys, mwaramutse cyane muri bivanya naho muherereye abari mu burengero cyo mu buseruko buri muntu wese ahereye wose turabaramukije amahoro y'Imana abane nawe kwa Waislamu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kuba Kristo Imana ihabwa icubahiro kuri buri muntu wese turabwe buzo kuma tubahereza ibintu bimeze neza ibintu vy'amateka ibintu vyifashe neza kandi vy'umuti cyane uko bisanzwe twagira amahirwe turi kumwe n'umuntu ariko avituramo neza muri no misi nubwo menga shetani yarabisovye mwana cyo bivuze ko ariko turaza kumenya visho kwa ryake na kesho ushatse kumenya ukuri urondera mwene ukuri ushatse kumenya ijambo rya nyaryo ni mpaka urondere mwene ijambo ciye pembene uronka urusaku uce hirya no hino ucuronye ibintu bitandukanye nabijya washaka kumenya reka tunze tumwakire ndazi ko beshi turamuzi ariko hari abashobora kuba batamuzi kare bunyakuba egoni gweneza ndashima nawe byo kuraberewe cyane cyemeze neza ibisanzwe ibintu bizi none ko ndumwami w'abana akazina gashasha basigaye banyita umwambazi ya mbega tuvuze umwambazi ni siguro y'umwambazi ni umwambazi n'umuntu yambara bien okay umuvuze ngo bakazina bahindura umwami w'abaki jewe ndi umwami w'abana ariko ubu basigaye banyita aka umwambazi tuvuze umwambazi beshi tuza gusobanura ko umwambazi no umuntu yambara akabego niko kuri nta kuhenda kusenga no kuraberewe cyane kandi nabere je ndibaza ko ahubwo keshi na keshi umuntu akunda kwegwa na buri kintu cyaje cyose nubwo abahenye keshi ukunda usanga berewe we uhora wirabi yuhenye uhora usanga uberewe jewe yo ibyo nabyo nzi kwe umva naho je no kwambura impuzu zose mba mberewe ego okay ni kubatakuza amazina ni yozo nje nitwa WARIDU BAMBIS umwami w'abana aka Sugar Love aka Special Boy ya ni jewe papa Murashana umutamu nkuko bisanzwe numuririmbyi ariko arakora neza muri no minsi nubwo atawukundwa nabose cyane ngo yankwe nabose buri muntu wese abafise impande abahengamiye ko niza badahengamiye WARIDU nyambu no musi jewe nakurondeye fise impamvu zishika zitatu zonyene tugomba kuyagako zonyene izo nkazironkera inyishu ndasubira ndavuga urusaku nce hari amvuga ibitari byo kuko ntabikwibarije nkacenda kubibwira abantu nza gusanga ncamendo kumubesha ariko nakwishikiririye none Imana yabikoze iraduhuza nkumbure haro beshi batari kwemera ko tuvugana cyako dushobora kuyaga ariko twashoboye kuyaga reka mbere ku cambere WARIDU twakuze kuri umuririmbyi kandi n'ukuri uririmba neza bigashimwa n'abantu na shatani hakabura gato yamburisha posivyo ko gusa atazigera yambura ko yaramaze gufata ingingo nubwo mu buhora ntiyogira ni ntambamye iyahe ni kibazo icahe ni ngorane iyahe ufise kuba uno munsi atandirimbo yawe shasha ihari canka atagikuba cawe kiriko kiragaragara kuri no ncuro urabona ico nabonye kwisi tubayeho kwinshumva abantu babayeho gutandukanye sivyo nkajewe narahuye n'ivyago vyinshi ndibaza barabizi naragwajije umuvyeyi wanje bibi narasavye sponsor nagenda ronka ama sponsor avuye atandukanye kugira ndamuvuze rero amera nari mfise kiyagiye nagira nsori indirimbo shasha amera nari mfise vuga ati ngira nkore video yose natwaye kwa bibi kugira kire mvuga ati amagara aruta amajana reka kwanza manze mvuze umuvyeyi niyakira nzogaruka mu muziki rero je naramuvujije ubu ni bien yakize ubu ni fresh ndashima Imana rero yego rero ubu ndiko nditegura kandi urabona ko cyanangura A0 kwitegura kandi amahera kugira nkore umuziki urumva ndiko nditegura rero A0 rero ngira nze vubanzo nzoja muri studio indirimbo iri muri studio deja namaze kuri recording hasigaye gusa ko nkora amasanamu urumva ndiko ndacanga uburyo inohe umva kugira nkore video kandi ndazi nzoba igikorwa kimeze neza ubu rero munyitege mari mumenyereye mu WARIDU akora indirimbo zitambika indirimbo zo muri boîte gusa indirimbo z'abajene ibiki no ubu rero nje muri romantique ndi umwami w'abana
abafana banje benshi baguma bansaba Waridu je ndirimbo y'urukundo turabigusavye mukuri ivyo mwansavye nzobishitsa ubu rero ndaje n'indirimbo y'urukundo indirimbo yanje ya mbere ya romantique mukuri nimwe muzojisha muzovuga ati ni nziza cyangwa si nziza yeah Mbo ikintu ca mbere polisi hana kuba waragwaje umuvyeyi ndazi ko nubwo woba ufise show ugiye kukaza wumva ko mama wa canke umuvyeyi wawe agize ikibazo agwaye ivyo ubanza kubishira hasi kuko ivyo biraronderwa n'ikindi gihe birategurwa n'ikindi gihe ariko umuvyeyi n'ikindi kintu abafuswa no kuvuga ngo mama ni mama. Okay, Waridu yari bibi ego uvuze yuko icatumye asohora imiziki utari kurakora no munsi ari kibazo cyabaye cyo kudafise amafaranga. Waridu no munsi nta management afise imufasha. So twebwe ukuntu dukora je na management ifise ariko fise abantu umva abafana ni nkuko abafana basi uvuga ati Waridu turasenkana mi turasami turaya nkagenda nkabwigeranya uburyo bwose nkasanga ndakwijamera ya video ni nkuko je nkunda akazi nawe ubundi nakunda akazi ayo mahera nariko ndatwaye mu nzoga canke mu bindi ariko kubera nkunda akazi bijya nyene bampaye ati kora akazi kubera yanyeretse umutima wo gukora nkabikora kujya nyene nkabishikiriza kujya nyene kandi turakurazi ko clip zimvye wangu irazimvye sana birazimvye nka twebwe dufise management ni problem ariko abafana vraiment murabe ko ico mukora kuri bari muravyo bega ngo bibwe kwa benshi ngo babanyandikira bari turagukumbuye kutagaragara mu makamera wapi krizi ubukene no kuvuga ngo bibwe kwa benshi kumva bene vyo na cyane cyane ko umaze kubivuga no munsi hari abaza kuvyumva bakabitahura nabandi batabitahura kandi nategeko ryo kuvuga ngo bitahura ariko tu nasaba ko mu bitahura kuko turi kumwe twese birashoboka niko kuri. Waridu ndafise amakuru novuga ko arayo kwizigirwa ko jewe ibintu vy'urusaho keshe sindabikunda ko ari umutipe ari mu gihugu ca Amerika canke ari mu gihugu gituranyi mugo atari ico ngaha mu Burundi ushobora kuba hari ibintu uri kuramufasha uno munsi ivyo bintu ni biki uwo muntu arahari nta uhari nyamba ataruru ko je se ndavuga ibintu ataruru sako wewe niyo mvuna kuri ndugira ngo unyibwirize ukuri wenye n'ubwawe menye ko ari ukuri nuko atarukuri ko bakubeshira cinye batakubeshira ayo makuru woshobora kuyaduha kwiye asha namwe kweli muri abanyarusaku kabitse none ivyo bintu mwabimenye gute kwanze byo jara ukuntu sesangura ikintu kandi hari ukuntu ndenda rota nkiyumvamwe akantu ncandana ndakarondera nza kwishiduka nasanze ari ukuntu avuga ati jewe vraiment no munsi utamiganiro nariko kurari wawe ejo mu gato uvyuse sizere saa 10 mu gitondo usanye mbere y'umuryango igihe natanga ibiganiro kubera niba urusaku Yori kuze mbere y'umuryango mu gato urabona so nibikiri banga urabona nkuko wabivuze numujene ari afise impano turangana ego numujene ari mu gihugu ca Amerika umva ari hanze umva yavuze ati Waridu wewe ndabona akazi ugakora neza ndabona urazi kwidandaza kandi urazi gukora marketing bijanye n'umuziki je ndakeneye ko bombera atasha de prince mu Burundi ukaza uranserukira mu biganiro ibiki TV online ariko namahera no mushiramwe je namahera afise no mushiramwe ko manager asujya gwa mahera oya manager n'umuntu agwivyiyumviro akubwira ati Waridu ukora iki kandi manager uramuhemba rero abantu benshi nibazi ico gusobanura avuga ati manager acaza ngo no boss ya rero avuga ati je ndekana ko umbere manager wanje jewe nzogushiramwe uburyo hama wewe ukoresha ubwenge bwawe mu kumpromotinga jewe rero jewe namuga ati nta kibazo reka dukore ni famille n'ubundi ndakunda akazi kubera nkunda akazi reka dukorane yitwa IC Smith afite indirimbo shasha ari kuri YouTube IC Smith yitwa Slow jya kuri YouTube irabe aririmba ibyongereza byinshi ariko namubye ati rero mugiye ukeneye ko ufatisha nka mu Burundi hindura strategy uzura canga n'ikirundi kuko abarundi barakunda ibintu by'akabijya abarundi bamaze kuba professionnel umva n'indirimbo ivanze indirimbo umva ibe mu kirundi icongereza igifaransa umva indirimbo iri temporize bien uvuga ati iri motive ego namubye ati ikora ivyo arambye ati ko manager wanje nk'umuhanuzi wanje nzobikora vuba tuzobikora kandi ndafise indirimbo tuzokorana na wene IC Smith ari mu gihugu ca Amerika tuzokora video
koze cyane jewe uno munsi ngeze kushaka kabiri hasike bibiri vyonyene zoba nehereje sinzi gutevye abantu waridu jewe nakwere ko atarusa ku nkunda no mvuna ko atakintu nakimene bwashobore kubivuga ko pembeni canke hariya shima kuza kubikwibariza wenyene ubwawe hariho umwigeme w'umwana w'umukobwa uwo mukobwa Joe yaranshikiriye turakorana ikiganiro navuga ikiganiro sishobora kugiposta ntaramurondera waridu abimbwire ko ari ukuri nuko atari ukuri ivyo yambare nibikurikira iwabo bamusanganye ingwara atarasanzwe afise tugiye kumubaza ati none iyo ngwara yubazananye he avuga ko umuntu boba bamaze nkumbure gupomporana ari waridu gusa uravyumva ndamubaza ati none ga mukobwa wewe twavuga ikiganiro kirahari gusa narasuye post ngo je mu buzima sinkaba ndavuga ngo ikintu cyose ndozo yece ntagutako ntararonka amakuru yo kwizigwa bati ingwara afise ni ingwara igoye gukira cyane umugera wa sida aravuga ati jewe iyi ngwara afise mu rugo barazi ko navutse nkomeye cyane mugo nyamba navutse nkomeye no munsi nagihupimisha ndagwaye ingwara ya sida iyo ngwara ngwaye ikibazo gihari mu rugo banyase baramubaza iyo ngwara yavuye hehe abavyaza iyo ngwara yavuye he kuva wakabaho umaze kujya abantu bahungu banga aravuga ati jewe nukuri waridu no yankuye ubusugi jewe sinzira ba waridu bari ngahi bujumbura nyene bangana ariko je wonze umwami wabo ni wewe ndavuga ati none gashamwa na mama ukuvuga ko atwaye kwa gukuye ubusugi ari waridu kandi nyuma yaho akabataho ni mungu murajyamana n'imbere yaho akabataho ndi muhungu murajyamana waridu nawe je nkaba mfisa makuru kumenga vraiment uri kuraraba asa no muntu akomeye nyene nta kibazo afise iyo sida yavuye hehe wayikuye mu giti wayenyoye mu mazi vyifashe gute ivyo ntacyo woshobora kubivuga uyo mukobwa yitwa gute umukobwa mwita Charnice wahe abaye kaba mu Kanyosha abakobwa barondera 6 umva abakobwa barondera 6 ku bintu bitajanye umva yari kuvuga basi avuga ati je ndamukunda waridu akamenyekana basi none nk'ubu ariko ranshafuriza izina ngo jewe kuva mvuka na mukobwa ndakura ubusugi jawo abo tumaze kugendana bose sanga bamaze kuba baramaze kubaranga je na mukobwa ndakura ubusugi baba barangaje bose is true je ndakubwije ukuri ni ukuri kw'Imana urabona ni ukuri kw'Imana ndarahiye cemfa na mukobwa ndakura ubusugi jewe ari umukobwa arondera 6 kugira amenyekane avuga ati jewe ndifise umwana ngo ufise inda yakanaka ivyo bintu abakobwa mu bihebe niyo mpamvu navuze ati zishobora kupostinga vraiment Joe waridu umugenda mwishikiririra menye ukuri jewe undavye ubona je ngo bayisi jewe urazi ko vuba ndashobora gufata rutemikirere nkagenda mu gihugu kiraho nyene ibintu vy'akazi je na carte jaune ndayifise carte jaune bamaze umva baragupima bagaca bagwa carte jaune kugira uri indege apana ngo bivuga bya fake ibi carte jaune no barakuskana n'amagufa barayaraba bavuga ati we petit urakomeye ndayifise je ivyo mbona sport uraza ndayikwereke je ivyo mbona usa n'umuntu akomeye sivyo ubona ngo umukobwa ngo waridungu jewe mani mama ngo waramupomporanije ari umukuye ubusugi umaze muri ubusugi ubafise ingwara ya sida ntazi uko yaje avuga ko ari wewe nyene uba waramwanduje iyo ngwara ahubwo nareke kunyicira isoko ariko ranyona ariko mpamvu ubona nashe naho uge post tutaravugana umukobwa bari kumuzana ngaha nkamubaza eske uranzi je n'umukobwa yitwa Charnice je n'umukobwa turagendana yitwa Charnice amazina menshi tumaze kugendana nayo ndayazi aba ex ndabazi na zina rya Charnice ririmo vraiment na zina rya Charnice ririmo vraiment no mukuzanira ukamwibariza by'ukuri babikuye umukobwa umubona ngaha Charnice na mukobwa yitwa Charnice ari mu telefone yanje never oya je na wenzi reka twigire kubindi je nakubariye ko nshobora kurora umuntu acamenya byinshi vyiwe vy'ukuri cyo numvise ko menga nikivuga gusa jewe kubera ko nkunda ibintu vy'ukuri nzora umunsi umwe turi kumenda kuronje uzunyemereye tubonane nawe vy'ukuri agukure kindura gukure ko akavuye ikindi naco umukobwa bita Aisha uramuzi canye ntabuzi kugira mbandane ujya wa Silva
sinzi ko ari wa Silva ujya ko bari umukobwa bita Aisha bari ibintu wamuhuriye ko sinzi none Jacob bashaka kwikitewe Jina bimaze iminsi niyo mpamvu nari maze iminsi natanga n'ibiganiro baje nta rusaku mvuga vraiment cananiye nico urabona ndakwereke akantu nuvuge ngo ndiko nakubesha iyi Facebook izi message urazibona ndazishura urabona ifise message desa ni nyinshi zitishuye ndazibona cameraman nawe ushaka gukamera ukaraba urabona message desa abakobwa benshi n'abakobwa ndabona ko bahunga ari bake cyane je bavuga ngo none yaba ndabakunda aba bose sinari kuba ndabishura navuga ati iyi ngo tubonane tuyage tuvugane urumva jewe ibintu byo abakobwa je baranyije hakoyo kubwira wowe iyo fuma zabaza akanyegera je wari duvyukuri ndamukura rega nyonza kuba bamenyesha makuru ba nta kigenda na channel posting kandi maze gupostinga wenda binguye nabi kubera navuze brand azoba ariko hari cha brand yanje none ngo umukobwa ariko uravuga ngo waridu ngo agwaye sida man nk'umuntu muzana nkamubwira ati tugende gupima jewe mbona na sida umukobwa ni waba makuru ofisa baranamwirukanya apana ivya brage baranamwirukanye wabo ikindi reka nigire kuri cha Aisha nico ca nyuma kuko nushaka na message nazikwereka urumva Aisha ambwira ati jewe uno musi tubonana ico shikiriza waridu ndiko ndamurondera ndamubaza waridu umurondera gute ushaka mukorana umuziki ico ni kibazo ca mbere namubajije icago namaza none waridu waramukunze birasanzwe n'umusore uri nyamburi inkumi ntavyonzi uko bo nta nkomezi kibaho nyinshi bagaragara nk'inkumi arabagora mbere ubuhagorongori uwitwa inkumi worongora umaze kuvyara afise umwana aboneka acambwira ati je waridu n'ukuri nije ndamusupportinga wabonye ko rindi oye ko nahereye kukije kubaza ko ufise management siyo nahereye kubaza ambwira ati je waridu nije ndamusupportinga mu bikorwa byose akora mugabo ubu yaranzungurutse afise uwundi mufiyase basigaye bakundanye bavugana ari pembeni yanje nta na kimwe akimbarira samahera amaze gumuha sinzi irengero ryayo si ibikorwa amaze kumubwira kore sinzi iyo vyahereye ivyo navyo hari cyo ubizi ko canke nurusaku nkuko bisa umukobwa yitwa Aisha aba ari mu gihugu ca Saudi abakobwa muri beshera bari Aisha asupportinga waridu jewe niyo makuru ahari jewe mbere arambwira ko uyu mwigeme nawe rege amaze kumufasha hari indirimbo zibiri yakoze kwafashije Orege rero ngo ubona aho ngomba kuduza mugo je vraiment no kuri zina ndaze kuri fise vraiment jewe Aisha uyu Aisha uko uravuga urabona imbombe urabona ijambombe ya senkani ijambombe ya senkani na niyo igizamwe imbombe ya senkani ujya Aisha uko uravuga ndamaze kubera wumvise ko wambwiye bya Orege cyenda mumenye Orege we yaramuturije bitoro none yakubwiye ko na mu boss yarabimbariye yakubwiye ko na mu boss ivya Orege vyovyo reka nsubira inyuma gato arabatera inkuru ivya Orege vyovyo yamuturije bitarage ko turatuba miliyo acha tora mapampa runda mu modoka inzoga ziremewe gutora intuze burya ageze asanga naho hari ariruke imodoka yagira hasi kubura hejuru rero navuga ati binavyo mbare numvise kuri waridu mpaka ndamwishikirire ndamubaza ejo ndafise iganiro nawe Orege nawe ndabimubaza ko jese nkundi rusaku vraiment rero ivyo ubivuze kuri kiganya ndakubwire rero uyu mukobwa abwo jewe nagize nabi no kumuvugiza ngakora je ndiko ndamugira promotion mugabo naco ko twamuvuze naco nta kibazo abitumbere gym uyu mukobwa umukobwa ashaka gukundana n'umuntu atanganya mani atanganya level jewe umukobwa je yasampotinze mani arahari umukobwa yasampotinze yashizemo uburyo jewe kugira ngo indirimbo ingeso arahari nabwo ari Aisha baza bakoresha umwanya baramuzi uyu Aisha ni wahe urumva no muvuga izina umukobwa yitwa Anita ahari arabizi abakobwa ni benshi abakobwa none je abakobwa bansupportinga ko ari benshi kumwe bari dutora senkani ndagusupportinze nibisanzwe ariko nibigera bavuga ariko rero uyu Aisha rero naramu boss mbaza ko kinamu boss jewe iyo mpamvu nyene ushaka kumva kugira ngo menye ukuri azi je watagusa ku nkuru je namu boss je mfise ngabakobwa b'abagenzi bari hanze niturigera dusabana urukundo
kandi icyo ndabasaba barakimfasha abagenzi gusa. Uyu Aisha yaje mu gihe nkundanye na Nice ashaka ko tukundana cyane ambye ati je nivyo shoboka ko je nawe tukundana ngo yayi biki no ndamubye ati jewe ndi mu bintu byinshi ahubwo ngira nkwe video nterera 200,000 numva namusabye makeyi nabwe ati nterera 200,000 acarambesha itariki ya mbere arambesha ya kabiri arambesha nabwe ati wowe rero umubono jewe kunumeze je sinohereza umuntu ikiyago kirekire mu gihe atakamaro je marira je mu buzima bwanje no urukundo gusa ndagukunda urankunda eske binyerekeye ko nkunda nabonye ryari ko umuntu kugukunda yo gukunda mugo umuntu akunda atacaguha surukundo kuko atacagwa n'ugo rukundo nibo muhuremwe bararagukunda araguca ko waguye hasi akavyura none mvugo rukundo ratandukanye urumva nka Jendi Legend urumva ndagukunda urankunda okay je mfise video itwara 700,000 canke 1 million habuze 200,000 kugira nkwize umuriyoni ma 200,000 ngaho kazuza ngo nayo mfite nzo yaguha itariki ni okay nta kibazo itariki irageze yo kuma mahera nambye ati ya mahera vipi ngo urabona ndamubye ati umviriza kuva no munsi uyibagira izina rya Waridu uyibagiye ko wigeze kuvugana na Waridu kandi je sinokundana nawe canda mu block ko bitabu uyu muntu ari kumvura kumubwira ko ni makiganiro urumva canda mu bloka ndibaza arabikubwiye namwe kubera kina mu bros none wowe wari ku block umuntu agusupportinga navyo kubaho amagacavuga ati ngo jina muriye Waridu urumva jewe mbariye ko ngo yarakurihiye aragufasha ibintu by'indirimbo buri kimwe rero ari kibazo abantu biharaje bahariya bagomba ndashaka kubwira bagomba gukora ibintu kugira ngo bate ahantu bata abantu hasi ngo naka ngo atabaye jewe vraiment abakobwa muri homane no kuri muze mura ivyo kuvuga n'ibitari byo kuvuga umva je ndakubwire jewe aho ndi ahangeze ni kubera abafana ahangeze ndashima kubera arabafana mani b'umutima jewe mani Aisha jewe uyo nari muri level yo kumsupportinga jewe mani umuntu usaba 200,000 akaca yiruka na 100,000 acakubwira umva yashaka urukundo kuri jewe je nawe ati je sinkundana je kandi je simvangana nkunze nkundumwe nikomeze Aisha umwatse 100,000 ngo acakurunja ko yatora imuyinga kugira we deplace kuri zo asante wagera kamuyinga kuri 200,000 na konti hari okay Waridu nukuri ndagushimiye cyane manzi urindire kwanza jewe kubera ngabo maze kumucomeka yego jewe sinokubesha ari abakobwa bari Saudi bafise umutima urukundo vraiment jewe ari ma business menshi dukorana n'abakobwa bari Saudi kandi tukabikora neza bega kandi nuzugira ubabona ngo makamera ngo babwire umujournaliste ngo Waridu namutumye ibi nibi ngo yarase kubikora cyangwa byari hari umukobwa nzobamagaza niyashima ko mamagaza abamesha makuru ndakwereke business yiwe ari je nabihagarari yuguruje mezo ya atelier yo gushona yahaye akaza abantu abagore 23 23 ari jewe ndi responsable ari jatuma avuga ati tora amahera kuruku guribi none ko twobereke ataraja kubivuga kuri ako Waridu ngo yatabaje imeze ukunuko ngo yatabaje we ntababayeho ngo yatabaje nkako gakobwa rero ngo kariko karacafuriza izina jewe urabona babwire ko ni mu kiganiro man urabona nk'uyu Aisha ninda namu bros aransanga muri Instagram maze kubona profile sinigeze ndamwishura arondera nimero shasha bafise n'ama nimero yo mu Burundi ni wakoresha nimero yo mu Burundi akaca nyandikira kuri nimero yo mu Burundi bite urinde Aisha maze kubona ko ari we ndabloka umva hose nagenda mu block kubera ikisinye n'ibintu birebire umuntu atavara mureke tenga fisa abantu benshi mani abakobwa mani bansupportinze yo kubera batavuga bo muri make ikibazo aba nani jana yo kugura imbombo karaguha akaca avuga ngo ari supportinga kugira wewe umutinye uvuga ati kumbe uyu mukobwa umushobokere muze muraganira kugira ngo kumbe najazo supportinga wapi abwo na umubloki ujya naca amazi bakuza nyishu media nibaze ko nguyu navuze ati jewe nta bintu by'urusa nkunda numvise ikintu ndirondera mwene ikintu nkamenya ukuri kwacu abakobwa muri wo mani muri kuza muratwambika ibara n'ukuri muze vraiment
ari cyo ukoze si vyiza gukora ikintu ejo ucuza kukimutuka nubwo yoba yabikoze ntivyari bikira ko acabishira kuri rezo songo reka arabikubwira urabona jewe abantu bamfashije sinotinya kuvuga merci ngo merci yo nuko gusa bavuga ati waridu ndagufashije urazara bakuru bafise umutima ndagufashije sishaka kubishira hanze barazi ko twebwe twamama kamera nugati nta kibazo hano bashira ku murongo nga ni benshi niwo waheza mwegumira uko nyene ababikora neza mu bandanye mu bikora kandi cyo nababya ati merci umuntu wese ziko yamaye 10000 urabona dufate tureke dutangure kuri make 10000 nika ndakubwire merci uko waramfashije uko ijya 10000 wafuye koresha déplacement yego waramfashije ariko niwishime kandi ndabibashimiye vraiment mani habwe icubahiro reka tugushimire cyane waridu hama bakobwa nabo bariko barabikora abikora neza mu bikore neza umuntu amfasha ku muziki ni manager wanjye yitwa DJ Chento ari aba mu Bwongereza ni bamfasha cyo ku muziki nabindi yes abo bandi nabo ababikora neza bane mu bikora neza ababikora nabi namwe imana ibakire mu bwami nako imana bababarira ko ntimuzi byo mukora urazi mucamera nk'abana bato bakora ivyo tarazi mugabo apana kwambika ibara umuntu n'ukuri muvyitoramo neza waridu nakaye kajambo wotekera abantu bagenda baratuvuga nabo ko tutari kugira ngo twirangireze ikiganiro cacu nkumwe bisubiramo mu nyuma ari indirimbo yanje twareka mboregwe ameze nk'abayisha ari indirimbo yanje twareka mboregwe hari akajambo kavuga ati erega utamvuze sinovuma urumva utamvuze jewe sinovuma novuma gute utamvuze ndazi uramvuga mu bagenzi hose ukamvuga ngo je nkunda ibiyoga ngo naco nzo kwimarira ngo je nkunda gusorora kandi ngo nkunda kuboregwa erega utamvuze sinovuma novuma gute novuma gute reka bamvuge man reka batuvuge tuvume bavuge nibarambigwa bazoreka urazi man nguri kuraganira n'umudada kuri apero ukazamva muriko muraganirira umuntu ngo waridu ameze uku man ni hit komeza mwivugira abantu b'Imana ariko babwira gusa kuri Pasika ndafise show mu Rubirizi hamwe na Bienfrima Boy Rukundo Bar muzoze muri benshi je niho nzobandika karibu vraiment uzoshike dukora umuti tuvyase hama dutwike hama mwenyewe vu aje inyonge hama kandi ndi single Imana ihabwe icubahiro single kweli muraza Dumiwe